chicos, bienvenidos a mi canal. En este vídeo vamos a hacer slime. Acá estoy con mi sobrino Lía. Bueno, él me va a acompañar a hacer slime, ¿no, Lía? Ya, primero vamos a echar la goma. Ya, acá no voy a usar mucha goma, ¿no? No voy a usar mucha goma. Ya. Vamos a echar la témpera, el color que usted quiera en casa. Vamos a un bolito para mover también. Mueve, Lía. Mueve. Bueno, me voy a mover porque le gusta mover ahí. Bueno, mientras que yo voy a abrir el líquido. Mueve. Mira. Eso. Ahora vamos a echar el detergente Ariel. Mueve. Así, ¿ya? Mueve con fuerza, pero no me gusta mover a él. La otra mano. Bueno. Uy, disculpa, Lía. Muy fuerte. Vamos a echar un poco más de pegamento porque está que se queda aguado. Ya, muy. Y así podemos hacer tu slime. Mueve, Lía. Bueno, ahorita venimos. Bueno, ya hasta que nos sale el slime. Miren. Y vamos a agarrarlo con la mano. A ver si nos sale. Pero voy a echar un poco más de pegamento. Sí, es verdad. Es liando cuando no deja de comer. Me gusta comer papita. Voy a mover mientras que le está comiendo. Comería. Miren, ya te queda una mezcla. Voy a echar un poco de detergente. Un poquito tampoco. Ya sí. Me exageré. Voy a seguir moviendo antes que no salga la mezcla. Bueno, ya voy a mover con mis manos. ¡No! Espérate, Lía. Come tu papita. Vamos a echar un poco más de pegamento porque está quedando aguado. La segunda parte también voy a hacer slime, pero yo sola, no sé. No sé si se va a ir porque a veces se quiere ir. Tengo que echar más detergente porque acá ya tienes. Ahora venimos. Bueno, ya sí. Ya, vamos, mueve. Cuando tú comes, Lía. Bueno, vamos a mover con las manos ahora. Y yo te sigo comiendo papita. No, yo estoy comiendo. Ya no puse eso. Bien, ya. Bien. Están grabando, Lía. Fue bonito. Ya está quedando el slime. Y bueno, ya está el slime.
Ahí está. Vamos a sacar todo esto aquí. Y se sigue comiendo papi. Chao, Lia, chao, Lia. Chao.